Дукха нах дӀа а даьккха, хӀанз Ӏа яхаш дола къамаьлаш юкъе даьха, тхьовра заман чу леладеш, хоза долаш хьадоагӀаш, Ӏадатехь долаш, бусалба дина юкъе даьнна, хоза Ӏадат долаш хьадоагӀаш хӀама дар из. ДӀадаккха яхари, из бидӀат да яхари, дукха кегаденна къамаьл да из, Ӏилма ца хиларах деш къамаьл да из. Пайхамарагара хьадена суннат да аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадена хӀама деце а, цунгахьа къияс да. Къиясаш фуд? Кхыдола хӀама цох тара долаш дола хӀама цох вай дӀатардеш. Из мегаргдац яхар, из пӀаьраска бийсан дийнахьа сагӀа дала мегаргдац яхар, пайхамара цар тӀадехке, пайхамара харцо тӀакховлар хул цох. ВаллахӀу аӀлам. ХӀана аьлча, пайхамаро ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамарах дийцад шун эггара дийношта юкъе дикагӀа дола, беркатегӀа дола пӀаьраска ди да. ПӀаьраска ди деза хилар Дала Къуръан аяташ ма дахкийтадий тӀаккха. ПӀаьраска ди да шоана. ТӀаккха цу пӀаьраска дийнахьа шийна тӀехьа салот дехкар дукха делаш. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа амар даь ма дий, салават дехкар. Ӏибадат да из, дика хӀама да из. Цудухьа, فإنها معروضة علي. Из оаш пӀаьраска дийнахьа дехкаш дола салават шийна гучадоаккхаш да шоана Дала. Цул совгӀа Ӏаламнах, тахан боккхий Ӏаламнаха, Баджурими яхаш Ӏаламсаг хиннав-кх, рахьимахӀуллахӀ. Цо яздаь жайнагахь доагӀаш къамаьл да, цун къамаьл да из. Из пӀаьраска денни бийсанни, пӀаьраска бийса я-кх, сутки я-кх вай хьаэцаш яр, пӀаьраска ди ма дий Дала Къуръан тӀа хьехадаьр. Дикашкахьа саг соввалар суннат хул йоах. Дикашкахьа саг соввалар. ТӀаккха пӀаьраска бус сагӀа далар моллагӀча хана Ӏибадат да, эггара дикагӀа долча хӀамах хӀама да, лакхе волча Дала а амар даь, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьаделаш яхаш амар даь долаш дола хӀама да. ТӀаккха дийношта юкъера дезагӀа ди из пӀаьраска ди хилча, цунах хоттаденна пӀаьраска бийса хилча, пӀаьраска бийсанна сагӀа далар, пӀаьраска дийнахьа сагӀа далар деза да геттара. ТӀаккха Ибн Къаййим, рахьимахӀуллахӀ, Дала къахетам болба Ӏаламнахах. Цу Ӏаламсаго йоах, пӀаьраска дийнахьа бийсанна сагӀа далар, йоах цо, из сенах тара да аьлча, дозалгахь. ВорхӀ юхе дисса дола кӀира доагӀа дийнош, дийнал дезагӀа да из, 12 бетта юкъе мархий бетта Ӏалуш дола сагӀа деза хиларах тара, йоах цо. АллахӀу аӀлам. ТӀаккха Ибн Таймия ше рузбане пӀаьраска дийнахьа дӀаводача хана, цох дувцаш да яздаь жайнахь, ший цӀагӀара маькх йоле, моллагӀа сагӀийна йиш йолаш йола хӀама хьаэцар цо, сагӀа лора цо къайлагӀа. Хьулдий ший пӀаьраска дийнахьа дӀаводаш. ТӀаккха сенна лу аьлча, оалар цо, йоах, Дала ший Къуръан тӀа яхаш ма дий из, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамарца шоаш къамаьл делехь хьалха сагӀа лелаш яхаш дола къамаьл тӀа а тайжа, Даьлаца духьал отташ вола саг, рузбане дӀавахар, геттара АллахӀа духьал отташ ва из саг. Из кхы а товжагӀа ма дий аьнна, цунга амар доландаь сагӀа лу аз, оалар цо, йоах. ТӀаккха иштта ният долаш, из пӀаьраска бийса еза хилар, пӀаьраска ди деза хилар бахьан долаш, из сагӀа далар хоза долаш, дика долаш хӀама да из.